Patay ang sangka-persona nga nagaangka sa motorsiklo matapos makabunggo sa bisikleta sa barangay Lapas Tubok sa Banwa kang Ngamtik. Ang biktima ginkalala sa kay Johnny Jose Tolentino, backrider kang motorsiklo, kag ginamaneho dyan ni Ronel Acob, residente tanan kang barangay Pantaw, San Jose. Samtang dalawa nga nagasakay sa bisikleta nga ginadara ni Jimmy Marcalinas kang PAP 1 kag Roberto Española kang barangay Budbudan sa Banwa kang Ngamtik. Ang insidente na tabutak na alas 7 sa gabi, samtang nagabubo ang uran sa National Highway kang nasabitan nga barangay, sa diin wara matiparan kang motorsiklo, ang darwa ka bisikleta sa madilim nga dalanan, kag natigayo na dya mabungaan sa likod nga porsyon. Tumabag ang nagaangka sa motorsiklo, nga nakaagam kang patal nga pila sa anang ulo. Gilayon pa diyang gindaral ang biktima sa Anghel Sarsar Memorial General Hospital, ugaring pira ka oras nga pagbulong, tanagin bawian ka anang kabuhi. Ang nagadara ka mga bisikleta, nagapabulong man sa ospital, nga nakaagam gid lamang kang minor nga kapilasan, amuman ang driver kang motorsiklo. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.